Azul, azul fell-akent, fell-awen, anda ma tellam deg umaḍal s umata, a wid a tid ɣ-iḥemmlen. Ihi, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ar ɣur-wen akken i ken-weɛdeɣ. Nhegga-yawen-id yiwen n umḍiq d axxam anida ara nettemlili deg les réseaux sociaux, c'est une chaîne YouTube ara d-ilalen ass-agini. Amaṭṭaf-agini nsemma-yas amaṭṭaf unṣib, la chaîne officielle, d isem i s-yefka gma-tneɣ Bella Maziɣ, i ixeddcen ula d netta deg uẓeṭṭa n tmetti, yesɛa igerrujen ara ken-iɛeǧben aṭas, aṭas. D amaṭṭaf, akken i wen-d-nniɣ, i d-ilulen akken kan yebda, ad yebdu amured, d kenwi ara s-yeṭṭfen afus, d kenwi ara t-yesbedden i wakken ad yelḥu. D axxam, d ilem, d kenwi ara t-yeččaren, ara t-iɛemren, d kenwi ara s-yefken azal yuklal. Deg umaṭṭaf-agini, aṭas n tɣawsiwin ara yilin ur tebnim ara, des surprises. Yakk ayen icudden ɣer leqdic-inu deg uḥric n ccna, neɣ ama d isallen icudden ɣef tudert n yal ass. D amaṭṭaf anida ara nettemlili, u d amaṭṭaf anida ara ilint tizlatin timaynutin ara d-yeddun, u d amaṭṭaf ssarameɣ d ayen ara ɣ-d-yawin siwa ayen lɛali, ama i ccna-nneɣ, ama i yidles-nneɣ. Amaṭṭaf-agini ad yebdu tikli deg wass n lǧemɛa i d-iteddun ɣef 8 n deg yiḍ, lǧemɛa ad d-yas le 26 novembre, 26 novembre deg waggur-agini. Ssarameɣ d ayen ara idumen, d kenwi, yes-wen ara tidir. U ad ken-weɛdeɣ belli ad yili srid s yiwet n tezlit, ssarameɣ tizlit ara ken-iɛeǧben. Ihi ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, s umaṭṭaf-agini ad tuɣalem ad iyi-tettwalim mačči kan yiwet tikkelt. Ad nesɛu lweqt. Ssarameɣ ɣer zdat ad ilint aṭas n tɣawsiwin ara ken-iɛeǧben. Ihi ad awen-iniɣ ar timlilit, ǧǧiɣ-awen talwit.